أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ГӀали асхӀабас аварагасде абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде: «يا علي، إياك وعيلة القوم». Мун цӀунайила гьаб гӀайлатул къавмила гьаздаса, жидеца цин дуниял гурун рехсоларел. ГӀали асхӀабас абуна: «Гьел щалила, я Аллагьасул Расул?» Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьел ругила бечедал чагӀи, жидее боцӀи-мал кьурал чагӀи, дуниялда нахъе хадурги рилълъарал чагӀи. Дуда гьел кида балагьанги рихьила, гьеб дуниялалдехунги руссун, эбел-лъимадухъехун руссун рукӀунел гӀадлан, дуниял гурун ракӀалда гьечӀел чагӀиха. Гьединал чагӀаздаса мун цӀунейила. Гьел метер, гьеб кинабниги дуниялалдехун руссун ругел чагӀиха, метер чӀорого хутӀулел чагӀи ругила. Хадубги аварагас абулаго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Аллагьасда цере бищун лъикӀал, бищун хириял ругила, бищун гӀадамазе пайда гьабулел чагӀи. Бищун квешалги Аллагьасда цере ругила, жиндир гӀурмиги халатал, жиндир цинги гӀамалги квешав чи. ЛъикӀалги Аллагьасда цере ругила, жиндир гӀурмиги халатав, жиндир гӀамалги лъикӀав чи. Аллагьасе бищун рихарал гӀадамал ругила, живго кваналев чи. Цинги жиндирго, мисалалъе, лагъзал рукӀараб заманда лагъасда кьабулев чи, жинца цинги бечедав чи кӀодо гьавулев, факъирав чи жинца гӀодовегӀан гьавулев чи. Гьездасаги квешав вугила жив хӀарамаб жоги кванаха, хӀарамаб жоялда гӀурми гьабун вугев чи, гьединанго гьеб хӀарамаб жоялда хвезеги хварав чи. Гьездасаги квешал ругила гӀурми жиндир халатан нилъер цебецухъе, жиндир гьабулеб пиша жиндир квешав. Жинца цинги тавбуги гьабичӀев, гьабуларев Аллагьас гьукъараб жоялдаса. Гъодилан квеш хьвадилаги вукӀун, жиндир хьул гибго цинги Аллагь жинда тӀаса лъугьиналаги анха, расги жо тавбуги гьабичӀунха. Гьединго гьездасаги квешав вугила жинца цо жиндирго диналъ вацасе гьалмагълъи рагӀинабурав, загьир гьабурав чи, амма гьелъул хилафалда гьесда нахъасан гьесде жо гьабулавги чиха, хӀалтӀулавги чи. Гьездасаги гьединго, диналъ вацал, квешав вугила жив жиндир авалияб заманги гъафлаталда арав гӀурмиялъулха, ахирги гьедиланго гъоб гъафлаталда араб жоялъе, тӀаде жоялъе ахиралдаги жуги кантӀичӀого наб кӀвахӀаллъиялда Аллагьасе тӀагӀат гьабичӀун жинца гӀурми тӀабулавги чиха. Гьединго аварагас абулаго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, сабруялъул гӀаламатал ругила БетӀергьан Аллагьасехун нилъер ракӀ лъикӀ букӀин. Гьединго БетӀергьан Аллагьасе нилъеца тӀагӀат берцинан гьаби. Муъминчиясул бугила лъабго гӀаламат: боцӀи-мал рихин, дуниял рихин хадуб гуккизе чӀунгутӀи, руччаби рихин, руччабаца гуккизе чӀунгутӀи, цинги гӀадамазде зугъуб честалдехун, честь задевать гьабулеб рагӀаби рихин, гьез жив гуккизе чӀунгутӀиха. Я ГӀалила, гӀакъилчиясул бугила лъабго гӀаламат. Дуниял гъос хӀалтӀизаби ахираталъе. ЗахӀмалъи баччи, захӀмалъабазе сабру гьаби. ГӀалимчиясул бугила лъабго гӀаламат. БитӀараб бицин, хӀарамаб жоялдаса рикӀкӀалъи, цинги чӀухӀарав вукӀунгутӀи. ГӀодовегӀан, Аллагьасда цеве живго гӀодовегӀанлъун жинда вихьи, ва гӀелмуялъ жив чӀухӀизе чӀунгутӀиха. Аллагьасукьа хӀинкъарав чиясулги лъабго гӀаламат бугила. Гъов гьересиялдаса хӀинкъулила. Цо чурука махӀ царабщинаб жоялдасаги гъов хӀинкъулила, квешав чиясда аскӀов кӀусиялдасаги гъов хӀинкъулила. Гъос хӀатта цо-цо хӀалалаб жоцин толила, хӀарамаб жоялде гъодалъун ккеялдаса хӀинкъун. Гьев вугила Аллагьасукьа хӀинкъарав чиясул гӀаламатха. Я ГӀалила, ритӀухълъиялъулги бугила лъабго гӀаламат. Гьеб бугила жинца гьабулеб гӀибадат жинца бахчи, жинца кьолеб садакъа жинца балъго кьей, гьединго жинде тӀаде бачӀараб балагьги жинца бахчун гӀадамазда лъазе течӀогун сабру гьаби. Я ГӀалила, гъоб гӀибадат гьабулев чиясулги гӀаламат ругила лъабго: жиндирго нафсалдехун ццин бахъунила гъосул, гьелъул гъос хӀисаб гьабулила жиндирго нафсалъул. БетӀергьан Аллагьасда цебе ва чӀей гӀибадат гьабиги гъос халат гьабулила. ЛъикӀав чиясулги ругила лъабго гӀаламат: жиндаги Аллагьасдаги цебе бугеб жо гъос лъикӀ гьабулила, гӀамалха, тӀагӀат, гъоб лъикӀаб гӀамалалдалъунха. Жиндирго динги гъос лъикӀ гьабулела, гьебго лъикӀаб гӀамал гьабиялдалъун гӀадамазеги гъов разилъулела, жиндиего гъов сунда рази вукӀунев ватани гьагъаб жоялдаха. Жиндиего бокьулеб жо гӀадамазе бокьуласе. ТалихӀ бугев, бахъин бугев чиясулги лъабго гӀаламат бугила. Жинца хӀалалаб жо кванай, гӀалимзабазда аскӀов гӀодов чӀей, щуябго как имамасда цадахъ бай. Я ГӀалила, муъминчиясул лъабго гӀаламат бугила, гъов гӀедегӀулела Аллагьасе тӀагӀат гьабизе, хӀарамаб жоялдасаго рикӀкӀалъулела, жиндехунго квешлъи гьабурав чиясдехун лъикӀлъиги гъос гьабулела. Я ГӀалила, квер гӀатӀидав чиясулги бугила лъабго гӀаламат, гьев тӀаса лъугьунила, цо чиясда бецӀизе ресги букӀагоха. ТӀаса лъугьунила, бецӀизе ресги букӀаго. Гъосда бецӀизе ресги гьечӀого, жо тӀаса лъугьунила абураб жо, тӀаса лъугьунила жо гуроха. Ресги букӀаго бецӀизеха. Гьесинги закагӀатги кьолила, садакъа кьезеги бокьулила гъосе. Гьеб бугила квер гӀатӀидав чиясул гӀаламатал. ХӀалимав чиясулги бугила, я ГӀали, лъабго гӀаламат, живгунго тӀезабурав, гӀагарлъиха, гьалмагълъи тӀезабурав чигун жинца гӀагарлъи бухьинабулила гьас, хӀалимав чияс, жив махӀрум гьавурав чияс гъос жинцаго гьас кьолила, жиндехун зулму гьабурав чияс гьав тӀасаги лъугьунила. Гьединго сабру гьабулев чиясул лъабго гӀаламат бугила, Аллагьасе тӀагӀаталда сабру гьаби. Ва магӀсият гьабичӀогун Аллагьасе тӀагӀаталда сабру гьабун, Аллагьасе тӀагӀат гьабулев вукӀин чи, цинги тӀаде бачӀараб захӀмалъиялда сабру гьаби, Аллагьасул къадаралда сабру гьаби. Гъоб тавбу гьабурав, Аллагьасе хунсарав чиясулгиха лъабго гӀаламат бугила, гъов вуссиналде тӀоритӀилабулеха, хӀарамаб жоялдаса рикӀкӀалъи, гӀелму тӀалаб гьабизе хъантӀарав вукӀин, мунагьалде вуссунгутӀи гъов рахь цӀидасан гъвариялде жаниве буссанги. Рахь цӀидасан гъвариялде жаниве лъалаха бечӀчӀун цо мусунай. Хадубги абуго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, я ГӀалила, мунафикъасул бугила лъабго гӀаламат. Гьес хабар бицунеб мехалъ гьес гьереси бицунила, къотӀи гьабураб мехалъ гьеб къотӀи биххизабулила, жиндехун божилъи чиясул бугеб мехалъ хиянатлъи гьабулила, вагӀзаялъги пайда гьасие гьабуларила. Рия, рихьдалеб жо гьабулев чиясулги бугила лъабго гӀаламат. Гъос рукугӀ-сужуд, ай гӀибадатха цӀакъ камил гьабун гӀадамазда цебе балила. Живго хутӀараб мехалъ нукъсан балила, гьабулила, гьабулеб жоха Аллагьасе гьабулеб гӀибадатха. ЦӀакъго цо лебалго вукӀунилев гьев чиясехунха, гъосие цо гьаб доб хъулухъ жо гьабула жив веццарав чиясехун. Лебалго вукӀунила гьавха. Я ГӀалил, гьединго ахӀмакъав чиясулги бугила лъабго гӀаламат. Аллагьас тӀад лъураб фарзадехун къарчанлъи чияс гьаби, цинги гьединго Аллагь рехсеялъул жинца гӀемер бицин, ай гӀадамазда цебе жинца гьадин гьавула, жинца дудин гьабула, лекан бицин халулъул. Цинги Аллагьасехун квешаб жо чияс аби, Аллагьас цӀунегиха. ГӀодовегӀанав чиясулги лъабго гӀаламат бугила, гӀемер чияс гьереси бицин. ГӀемер чи гьересияб гьедиялдалъун гьеди, гӀемер жив, цинги гӀадамазде кке, гӀадамазде жив гьарде гӀемерха. Гьединго бахьи гьечӀев чи, талихӀ къарав чиясулги бугила лъабго гӀаламат. Гьеб хӀарамаб жо кванай. ГӀалимчиясдаса рикӀкӀалъи, жинцаго гӀадена как бай. Гьаб букӀан хадис зоба талихӀ буго чиясул рицуналъун наоборот. ЖамагӀат гьабачӀунха, жинцаго как бай. Цинги мужримасулги, мужрим вуханчи нилъерго мацӀалдан преступникилан абураб жоха. Гьесулги бугила лъабго гӀаламат. Пасалъи гьабизе бокьи, лагъзадере зарал гьаби, битӀараб нухалдаса чи рикӀкӀалъи. Зулмучиясулги бугила лъабго гӀаламат, гьес кӀвар гьабуларила щиб жинца кванала бугебали, хӀарамабищ, хӀалалабищ, кинабали. Жиндего цо налъи кьезе вугев чиясда тӀадги зулму гьабулес хӀал гьабулев гъосул мисалалъе рес гьечӀеб мехалъ налъи кьезеха. Цинги гьебго жо кӀиабилеб Аллагьхан, гьебго цинги гъосда тӀад зулму гьабула, гъов вухула, гъов щиб гьабула, гъосде цинги дагьаб заман цӀазе бегьулеб мехалъ цо рес гьечӀеб мехалъ. Хадубги абулаго, я ГӀалила, дуца тӀадчӀей гьабейила Ясин цӀалиялда, радалги къасиги, сурату Ясин цӀалиялдаха. Гьеб цӀаларав чиясул, гьев Аллагьасул аманалда, цӀуниялда гъоркь вукӀинила гьев. Я ГӀалила, дуца щив чи вугонгила, Суратул Бакъара цӀаларав рузман сордоялъ, БетӀергьан Аллагьас гьесие баккулила, гьабулила, баккулилаха гьесие, загьирлъулила нур, зобалалдаги, анкьалго зобалалдаги гъобе гъоркье ракьалде щвезегӀанха. Жинца Сурату Духан цӀаларав чи рузман сордоялъ БетӀергьан Аллагьас гьесул мунагьал чурилила, гьеб хабал балагьалдасаги жив цӀунилила, гьев щив чи вугон жинца кьижулаго цӀаларав Суратул Кагьфалъул ахирисел аятал. Гьал Суратул Кагьфалъул ахирисел аятал цӀалей гьединго саваблъун буго Диналъул вацал, кьижулеб мехалъха радал ворчӀиялъе. Гьалаб Суратул Кагьфалъул ахирисеб аяталха. Гьединан гьеб цӀаларав чиясе ботӀрол тӀоясе хӀатӀа хаде щвезе гьесда тӀад нур балила БетӀергьан Аллагьас. Ай гъудилан гъов цӀунила, гъудин радал вахъинецин гъосиеги бигьа букӀинила. Щив чи вукӀингила, я ГӀалил абуго, дуе бокьани цо хӀажат тӀобазе дургоха, дуца Аятул Курси цӀалейила, Аллагьулайилаха, хӀажат тӀобазе, гъолъул нияталда. Дуца цинги БетӀергьан Аллагьасеги гьарейила, дур цо захӀмалъи къварилъуде тӀаде бачӀараб мехалъ дуца абила: «Я ХӀайю, я Къайюм», БетӀергьан Аллагьасул цӀаралха, «Ла илагьа илла анта», мун гурони БетӀергьан гьечӀо, «бирахӀматика астагъису», дур рахӀматалдалъун дица кумек тӀалаб гьабулебго, «фагъфир ли», дуца дир мунагьал чуре, «ва аслихӀ ли шаъни», дуца дир гьаб хӀалги лъикӀ гьабе, «ва фарриж гьамми», гьаб ургъелги тӀаса босе, «фа инна Аллагьа якшифу гӀанкал гьумума ва юфаррижу гӀанкал куруба». Гьедин дуца дугӀа гьабуни, цо ургъел къварилъ тӀаде бачӀараб мехалъ БетӀергьан Аллагьас дур тӀаса гьеб ургъел къварилъи боселила, дур хӀажаталги тӀуралила. Я ГӀалила, дуде тӀаде цо захӀмалъи къварилъи бачӀараб мехалъ дуца абейила: «СубхӀанака, Рабби, БетӀергьан Аллагь, мун вацӀцӀадав вуго кинабниги нукъсанлъабаздаса, ла илагьа илла анта, мун гурони БетӀергьанги гьечӀо, гӀалайка таваккалту, дуде дица мугъ чӀвала, анта Раббул гӀаршил гӀазим, мун вуго БетӀергьан кӀудияб гӀаршалъулха», гьедилан абейила дуца. Я ГӀалила, дуца гӀемер гьабейила дугӀа жинде Жабраил малаикас малъараб. Гьебги бугила: «Аллагьумма асъалукал гӀафва», БетӀергьан Аллагь, дица дуде гьарула тӀасалъугьин, «вал гӀафията», кинабниги балагь къварилъиялдаса жив цӀуни, «вал мугӀафата», гьебги буго гьебго жо, «аддаимата», даима, «фиддини ва дунья вал ахира», диналъул, дуниялалъул, ахираталда. Гьаб дугӀаги гьабейила. Я ГӀалила, мун, дуда цо, мун жинхъа цӀунун вугев, хӀинкъун вугев чигун дандчӀвараб мехалъха, жиндаса мун цӀунулев вугев чигун мун дандчӀвараб мехалъха, дуца абейила: «Аллагьумма инни адрау бика фи нахӀригьи ва астакфика гъадабагьу ва агӀузу бика мин шарригьи». БетӀергьан Аллагь, дица дудалъун цӀуни тӀалаб гьабула гьесул заралалдасаха. Цинги дица гьединанго дудалъун гӀей гьабула гьесул циналдасаги, гьедин дудаса цӀуни жинца гьабула гьесул гьединго заралалдаса. Гьедин абейила дуца гъов данде чи ккараб мехалъха. Я ГӀалила, щив чи вугонигила, дуца цинги мун дудаго дандчӀварав диналъул вацасде дуца байбихьила, цин дуца цебе салам кьезеха. Гьединан дуца цебе салам кьунила, Аллагьас дуе хъвалила 20 кири. Дуца гьединго данде кьурасул саламги нахъе босинаре, БетӀергьан Аллагьас дуе данде салам босинаре, 40 кири хъвалила гьелъухъаха, гьелъухъ. Я ГӀалила, мун цӀунейила ццин бахъиналдаса. Щайгурелъул ццин бахъин щветӀанасаб бугила, ццин чиясул бахъун букӀин гьезда бищун, гьеб мехалъ букӀуна щветӀанасул гъосдехун нух. Гьеб мехалъ къосинавулила бищун гӀемерха, чи щветӀана, чиясул ццин бахъун букӀин гьездаха. Гьединго мун цӀунейила мазлумасул, жиндехун зулму гьабурав чиясул дугӀаялдаса. ХӀакълъунго БетӀергьан Аллагьас гьесул дугӀа къабул гьабула, гьев чи капурав ватаниги. Гьелдаса мун цӀунейила, я ГӀалила, мун цӀунейила гьединго гьересияб гьа гьабиялдаса, гьедиялдасаха. Гьебги, гьеб гьересияб гьаялдалъун дуе, мисалалъе босани, гьаб дуниялалда боцӀи-мал щвелила, амма гьелъ ризкъиги, гӀумруги гьелъ кӀвалила гьелъ. Гьелъ дагь гьабулилаха. ХӀанчи дуе пайда бугин, хадуб гьелъ дуе зарал гьабулила. Я ГӀалила, щив чи вугониги жинца лъикӀалдалъун амру гьабурав, квешалдаса чиги гьукъарав, БетӀергьан Аллагьас гьесул тушман гӀодовегӀан гьавилила. Гьединан гьаб жо гьабулавгиха, лъикӀалдалъун амру гьабулавги, квешалдаса чи рикӀкӀад гьавулавги чиясдехун тушманлъи гьабулев чияс Аллагьас гӀодовегӀан гьавилила гьесха. Цинги щив чи вугониги жив жиндир пишабалъ ритӀухъав вугев, кибго жинца ритӀухълъи гьабулев чиха, БетӀергьан Аллагь гьасул ццин бахъинила, гьасул ццин бахъиналдалъун. Гьасул ццин бахъинавуна цоги чияс, гьадинав чияс, Аллагьасулги ццин бахъилаха. Щив чи вугониги гъов ятим бесдал гӀодулаго, гӀодулеб мехалъ бесдал, гъоб гӀарш сородулила. Цинги абулила: «Я Жибрилила, дуца гъоб жужахӀ гӀатӀид гьабейила гьев ятим гӀодизавулев чиясе. Дуца алжанги гӀатӀид гьабейила гьев ятим велъанхъизавулев, вохизавулев чиясеха, гьесие кумек гьабулев чиясеха». Я ГӀалила, дин бугила вообще насихӀат. Аллагьасе гьабулеб насихӀат, Аллагьасул Расуласе гьабулеб насихӀат, муъминзабазе гьабулеб насихӀат. Аллагьасе насихӀат, Аллагьас гьабейила абураб гьаби, тейила абураб те, аварагасе насихӀат, гьединго аварагасда нахъвилълъи, муъминзабазе насихӀат, муъминзабаздехун хӀукъукъал цӀуни нилъецаха. Я ГӀалила, анкьго чи вукӀине вугила жиндир умматалъул алжаналъулха, гӀолохъанчи жинца тавбу гьабураб, лъикӀаб гӀурми жинца гьабулавгоха, жинца цинги садакъа балъго гьабулев чи, жинца зухӀалъул как балев чи, жинде жиндир боцӀи-мал чури гӀезегӀан бигьаяб букӀунеб жинца цо как жамагӀаталда биччаялдаса. Гьев чиги, жиндир бадиса магӀуги чвахулев Аллагьасда хӀинкъиялдаса, жив гӀалимзабазда аскӀов мажлисалдаги кӀусулев чел чай рукӀинегил алжаналда. Я ГӀалила, гьанже ахираб абулеб буго, дуца гьал жиндир васиятал цӀунейила, жинца дуе гьарурал, жинца гьел цӀунарал гӀадилан Жабраил малаикасдасан. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Лъана ханлъура. Метер нилъеца Аллагьас хъван батани цӀализе байбихьизе буго «ГӀукъуду лужан фи хӀукъукъи завжанил» абураб, рос-лъадиялъ цоцаздехун гьаризе кколел хӀукъукъазул бицараб, гьединго гьадинаб гьитӀинаб тӀехьха, кутакалда пайдаяб тӀехь. Гьеб кӀванагӀанчи цӀакъ актуальный тема буго, нилъер гьалмагъзабиги гьанире ракӀаризегӀан гьаби. ГӀемер нилъеда лъалареб бугеб буго, цоцаздехун цӀунизе кколел хӀукъукъазулха.